Samoa le tunu pele malo la verso fo maria bele fo maya e le lange mama mana fat mai fa nunga le de fo tai fo pero fa lo to le o mo se family nga fo e fe lo ye ma le fionga le faltua ya talia amito nai ya po le fionga ya councilor amito nai sata wasa volta to po kalame mo mo le fionga ya amito nai ya o se ulua i Samoa ai o se tina fo i ua hurua i Ausia lava, talu mai ia le talaanga o Australia, ia lea fo i tūlanga i Aviama Council, ia i te tonu o le Blacktown City Council, i lalo le whainga mano New South Wales, ia po o lalo fo le whainga mano tele le leipa, o lo tau veina le mano i Australia. Ia le nganga whaaralo, whaatalo whatu i lawa fionga i le whaltua lani le, Council Amitona, maro so i fo manuia. Malo so i fua lau lei lau o fionga sua ia whatalo whatu fo i le pa ia ma le mamaru la silasi o si tatau atunu o Samoa o lo o maua le awa noe whaafonga mai fo i le sa whaasoa nei tai au ia e mua lau al whaatai ta mao le langi o na alofa malonga lei ua mawhai ai ona mo e tātou le nei aso matanga o fie tātou te whaapisoa ia i lungo penga ta whailangi ia malo lava le langi mama so i fua maua i la ua fionga. Ia, ma lo langi matafi Councilor whaftai tene lava, ia moni lava, tapi ia mai e lo finangalo e. E le oma le vi ingo le tua ilo na lo fai ala i le soifua, ia ma le ola un fai fo na whiloa i mga whitau soifua, ia mai se le whaafonga tapua i se tātua tunu. O te loe tele me taua le a tātalanoa ia e ona e utu fo le tātaimi, a e tele fo isi a tātalanoa lo fionga Councilor. Ole me mo te fiatal no ai. Ona ole ua sauni tātou mano te leo stadi le pālota. Te lo o se mea le tele lea, ma o te talitonu fo ele ngata e tā ua tātal noanga ma lau whaasoa ma leo mai lau whina ngalo pe a tina tu lewa noa. E le mō na o te ngata o Blacktown City Council, e le mō na o te ngata fo i Samoa i New South Wales. Ai mō Australia atoa, wa e na o e sa mo le ia o le amo o le wha mana mga tili il tātonga ngana. Ia ai alo mai il festa fesiri mua mua. O le mea o te mana o te wha mauti no mai talia, wha mon mole, am tōna ai. O le tūla whono ia lo ule pānota, pe a whai o se citizen, o le sao lea. Ia whaftai lawa mo le whafsili i lawa fionga. Ia o le pālota, ua na o i lātou umalava ua avea ma siksengi i totono nei atunu. E peifona e saunoa i le taimi ua sola. O le pālota i nei taimi nei, mō tangata umalava Australia, e amata mai le sefolu walu tausanga. Ai ua avea oe ma tangata nu Australia. Ia, o le amaua e oe le whamanianga ngai le stala i lau noa, lau ingoa, ia ma ave loa lau pālota mo le pāti e te whili iai. Malo, whaftai, tā ua wanga lea, e lea whaina po rat pāti e te pānota i eka. Le lei whaftai. Lava oi, lau whili. Malo, whaftai. O lo tau tau whaila o research amitona i councilor, ai o lo tau vai i form e lua i form, o lesi form, o le lesi tala. Ai o lesi la pepana e mwhaina e pānota tuai pēr whai te lewa no, whaiana e wha malama, le se senga o pepa i e lua ma form si e lua wha mon mone la. E whaftai lava, o le pepa mua na, tusa o le la asanga mua lava na e te whātauna uina ai le i whaia le pālota, o le stala o lo ingoa. Ona, i tula whono i tono le malo, e te tau ona la toi loa, le tangata anu umoni o Australia, ua avea ma citizeni, ia ma lou tausanga o lou matua, e ma whai ai ona e pālota. So sala la sanga mua na fa mawina lo ingoa i le form le na ma fa mauni ai o tangata no Australia fa mauti no ai fo i le matua o lo so i fuanga na ai ia a o le palota lo so sa o lau filifilinga lo na i le aso le ala ai lo atu i fa tumula o pepa na ia po o fea le pati e te langolangoina ia mo lo si le fia taimi nei o le leipa lea o lo tau aveina le malo i tona Australia I nei foi vai tai mo tato foulanga lo iai. Malo, whaftai sauna, malo, whaftai tene lam. Ia, o leo manino lan vaenga lea. O e sauna le vaenga lea o le tausanga. Leo moti no sfuru walu tausanga le matua. Ai lea whaina pe se lau luas furu o tausanga e tatawana o parot. Pea whai o citizen.
Whaftai lava wale ia o le facility pe o al se lau tausanga e te soifua laulangi nei. I te tono Australia, a o si seni Australia, e te le lava lo wanoa e te pālotai. No whaftai. Se I whamanino mo I whamon the council ia awanoa po options fo I e mawhai ena e pālota pe a whai o le te malanga e wai le ena e sau noa mai ei o lau vaenga lea ia po wai ngase fo I po ngā ruenga se mai se whamanino ngā vaenga le whamon mo. Ia whaftai lava. O le aso luse fulu lua o apelila e tau I le aso lua o me. O le atatala ai ia no fuanga ia e lua o le Mount Druitt Hub. Le I Mount Druitt ia ma le Plumpton Community Hall Center. O I ngala mo tangata uma e te sila fia pe a whai e te malanga e se atu yasona ai le whai al pālota tele le la soro me. Ia ona maua le olo wanoa e te pālota ina. So o se no fuanga lea o Plumpton ia po Mount Druitt Hub. Mai le aso lua se fulu lua o apelila. E tau I le aso lua o me. Mano, whaftai. Ona o le fuanga na whaamolmole ala wale. Mo nai o tātou tangata ia po le mamalu le atu nuu. E o toi olo o whai ngaluenga, pe malanga e se atu interstate, ia pe o atu foi e maua e ngase e le mawhai ona e tū I le laina. Awa o le a umi foi laina e ako kukua o ia o ngai me whai pālota. E peila ua whai ia option ia e lua. Mo nai tangata la ia ina ia whaapea ona meet, ona whaataunuina ia tuainga mana onga olo o mauai I la tau. Mani. Whaamolmole lava e lua lana o no fuanga o Plumpton ia ma le Mount Druitt Hub. Mano, whaftai. Whawhewhe, o lea le mea leo ia o pia wheu te le pālota. A leo te sitsi. Mana ia lava te a whai ai le pālota I le aso leo la whātu tapula aina mo I tātou. A iei se mafua anga tatau e pei ona e te ngase. Ia e iei la le forma e la fua atu le ofisa, e iei la ma option ngai tua e te whātu muina, whapea nāla ona e le awai le aso lea, ona o oe lea sa e ngase. Ia po sesi lava mafua anga tatau. Ai a whapea e te le I pālota ona o lou lava le fia pālota. Ia o la whapea lo ona whaamania ina o I se sintama I whaasalanga lava tau tupe. E o le atongina I le malo. Ai o le formula lea o e sano e councilor am tona I e mawhai ona whaatumu pe a umar pālota. Na o ta watu lea o le mafuanga lea na leino le pālota o sao lea. O lea lava. Awa e umaro pālota so o se taimi lava umar se pālota o le angalurua e lo I la tau mo le nisi o tangata lava lea na lestala. Pe o le mafuanga ngā reina lestala. Awa e umaro pālota e kousru umaro ofisa I tangata ia. Ia a whai o langa I loa kere I pāloka. Ia ngā lafo mai lola ia leo le tusi e whaapea o lausala lea. Ai a whaapea e iere mafuanga tatau I option le la kumaya o I kua le fo me whaakumu. Masainga I fwoi malo ingoa. Ia o le a le whaasala ina la oi. Mano, whawhitai. Ia e whamatai wai o te lelo pe te le se sala ai o sala tupe. Ai o te lo fui. E le o mana o mia talia e le maano ni tupe. E alai ona whaasala. Ai pe I se e vaenga po se e sili atu ona ta ua I le maano le pālota o tangata. E mwhaina na e saunoa I se vaenga lea. Sa o le leilau saunoa. E le mana o le maalo e whaasala I tātou I le tupe ona e le mana o foi la tau ina ia whape ona whaina se pina ngaro o se tangata. Ia e pei lava o le lua sifuta la I le whai. Mo le federal lava ia le MP e lua sifuta la lona whaasalanga pe a whai o le a e le pālota. Ai e whaata waina lava ia te tātou lou lango le pālota ona o I. E maua le whiriwhiringa le malo po o whea lea iai lou lango. Po fia foi le mele e te silafia a whaapea e te pālota mo whainga malo le tō rai mai nei. E tele ni lato whokalame o le a whaapea ona toi whaamalo sia, pe whaatau pe toi whaalau le lei, pe a whai ai tau nu mai, mo I tātou lava lea tangata nu o Australia. Ai le mawhai ona whaatau nu wina ia whaamanianga po whalfolanga I o la whaatatia mai.
pe a fai o le a ele palota mo le whainga malo lea mo lau lango ia po le mea foi lau filfilinga e te manui ai Mali, e malo. manui ai foi male atono Ei, malo whawhitai. Tā ua te le wanga lea. O lea fo ila le o whaata wine le tō te leo tātou tangata ia ai ono tātou lawa le whasa mua tā ua pō kalame e le li whala ia tātou sa mua. Au te leo whapena te leo o tunu u ese o iai. E le o whaata wina ona e le o tilo i le amana ia e le malo o le tangata e tō tasi malana pālota. E le tā ua lai le malo ona pia whapena pālota le leipa po le lipro po le alawa. Ai tā ua le malo o lewa avatu lo sao e lango i ma avatu e o le filfilinga o tai o le malo filfili le tunu pe o le e sao pe tau le vai. Ie whaftai lava o sao le sao noanga a sua. Ia e pei lava i le taimi o la toi anu la utara i tua i le taimi o la whaatau toa i oe. E a mea masit seni a Australia po tangata anu Australia. O le tautonga ngai te tautoa i le mamalu po o lumo le mehia. Ia male atunu atoa. O le a whaapea ona e muli ma e whaapea ona iailau support i so se mea lava i tono nea tunu pe a ave ai oe ma citizeni i le po lea. Tusa o inala o le tautonga na te whaia. O le mea lana e au mai ia te tātou Samoa. Le la whaapea ngā tātou Samoa. Le whaatau ina e Australia o tangata nuu a tātou ua mawhai ona umia lea la sanga. Ia wai pe ona sila fia lau vali. Taimi nei, e mo ia pe fōringa mai whawhai ngōwhie. Ai whainga tā ia ona maua e istangata le awa noa po whaamanuanga ia. O le avea leo oe matangata nuu o Australia. Ia o te whautua ina e lava tato mamalu tato atu nuu. A whai o leo e ala le neima ua e sila fia o atatau ona e maua ia whaamanuanga. Ia o lo o noa ia o lo ia apalai lunga lenga ia i foina i tupela i te tau na e tongina. Mo lea whamoe i e vei o e matangata anu. Malo whaftai. Salo e tau nu e fo ile mau e lea a e aru Israelu whai me wha Israelu ai kupito. A Australia wila. Peo leo wingo na whamtalanga. A o tātou whiriwhiri leo mai Australia no whai e tau wha tātou whamaoni. E le tātou atuno Australia. Peo le sa o lea. Whaftai lava council. Yeah, sorry. Awatona i o lea sa tatanoa mua e le mai le amatanga e le ia iso ma fau ma so fina ngalo e fa moe e te au sia ia tulanga. O lea lava sa ia le lango fo ia ale mea ia matangata fo sa tonga lue. Ai ile taimi la nei o lea wa e tutonu. O lea sa sila mai tutonu anga i fafo lea se ta ua o lea fo ile tele o ni ava noa o lo ia i tonu ia amata tu ia i le council le Blacktown City Council ia mo tātou i tonu mo tātou lava tangata ava noa o lo ava noa mo tātou tangata whaina sa no le vaenga ia whaftai lava lau vale ia o le taimi nei o le unga lue i tonu community e te le au ngā o Pukalami o lo whaapea on whaataatia mai le council mo tātou tangata e peila o tātou tupulanga talavou, o lo o iai la le hole ana o tā ua atua ai le amataina tātou tā Pukalami. E whaapea ona whaalau le iai la tō anganuu, Samoa, ia o le aonga le siva, ia o mea umana whapena e mawai fo i mawsosoani mo mea tau wa aonga, e mawhai ona o atua i ofa i la tō homework, ia po o le tu ua fo i o aonga, ai le se meo iai, o le whapea ona atua i nā, o lo maua mai ai fo i mea tau sami, o se mea lava la le council, e whai ai tutoi ni mea ai, o ila e au mai ai umalava le senta lea, awa ia tupulanga talavou mana i o latou tatou a inga o loo mawhai ona whaanga oi ona whaonga aina lea hall i le Youth Recreation Centre i Emerton. So o Pukalame umai e whai ele council ina ia mawhai ona whasoane i fo i tatou a inga i mea lawa i o tamaiti e umale a onga ona o lea ta whaupepe so ai ua whai ele nei centre mo mea e o i ai mo se no whanga e o i ai le
pea uma onga o so staimi foi e mau wai fa afifianga me o ta'alonga o le basketball o le soka o le voli ia ona i tangata mātutua foi e whaile la tau pinko e whaile sumpa e tele mea a whaamanuianga o lo otuina mai le council e open mo tātou tangata Samoa ai ona o le taimi nei o le wharawelawe ele o le lei ona whaasala lau e ila tau o lo umia ia whaamanuianga o le winga o whamataranga ia la tau ia o lo whaatamu ea nei po kalami e te tau lava ona whaalaua i tele ma whaailoa whaalaua i tele i le mamalo tatoa tenu ina ia iloa ai foi ia ngā luenga le lei maksosoani o lo maua mai mo tatu tangata awa ia isa ngata e whapea o ana mea o lo tau whai o a mea council ai ona o le o iloa ele o paasala laua mo ile mamalo la tunu ina ia la tau silafia ia tulanga mai ia fesosoani o maua ai mai salawa ina ia tātou nei Mount Druitt tusa o inala no whanganga e o mai ai whai e o tutono ile e akon no whanofo ai ia toi mawhau ai ini si fo ia lolunga le o langa e tele whamanyanga e maua lo whawhitai ia stemi tātou e whanau tele wangare o la aha se atu lo fesili o lo titi lontu i le whaitawa whai au tātou la tau i le city Blacktown City Council wha se lau tōru furu walu ia le whaitawa whai lono winga e toi titi a whanua ina le whai o tātou tangata lei Samoa e te le atu le Blacktown City Council ia Samoa ato e te minei ono o toi le mala o le te watu le tātou a whaitawa whai luas furu ono miliona ono se lau ono se fulu i le tausanga lente nei lua whenua whanga i me tausanga nei. I ana o ta ua lo lea mea tau sosoani. Wa o ta ua le mea nei, ona lai e isi fo i tātou tangata i Samoa. Ono o whaitio ina fo i tātou tau whai ato ni manatu. Ia e leo whai ni saufina ngano ma sau manatu le whainga maro. Ai o le e leo whata ua ina le sosoani a tātou. O e lo tatonunga o tupe lafo la vale ainga tātou 4 milion i tausanga. Ala futa vai atu i, e lua se fulu valu miliona tā la Samoa. E ave tato whainga maro Australia, le fōpasia i le solusu tasi o le masina le nei. Aparila, i le tausanga whal tupe. Ia, mō tato tunu i Samoa. Ia, o tupe ia, o vai vaenga tupe nei o sao la whonga tato. Ia, se i mai sau noanga i le vaenga ne. E mō i le tau te ai tau molele. Ai, o le tele tato sao. Si sao noa, council whamon. E sa o le sa o noanga la wane a la wafionga sua. Ia e peila wa ona whaalele ni telo o ni sa o noanga fo ia ni sanga tatu la fo ai whape a tatu mai nei lea tau te sa o loto solo ai tau te le toi mana o atu i o. Ia e pe ona e silafia. E o mai tatu ina iso iso e manuia mo tatu. A inga i sa mua ia e ala la le tatu ngaluenga. O le tatu tua ina i le malo. O le tipi tatu la fonga. Ia o le la sosoani i le malo i nei. Ia e mau wai foi ma sosoani na le la foi Samoa. E te tele tupe nei e ave e le malo sa mo Australia mo Samoa. Ai o tele o malama po le ana mele fai ai. Awa a fai tau miliona. E le o fa pe fai tau wafe. Miliona i tata no ai on to tele la na sosoani o tau ona tu lai mai tata Samoa is tu langa. Pito i sili ona ma nei ile foi. Ia si o manga ia mamea o malamba lo iai. Ona ele whapeanga o se tasi tausanga. Tausanga malamba e anu lava sosoani. Ona o tatou vale a Samoa ma Australia. E ma whana tele tatou le tatou tainga lea ele konsula a ta iPhone. Australia le Samoa. I whapea fo ina ia te tatou. Mani e whawhatai. O la o kama i research le whai nei le tai au manafi. Ia, o le whaamauninga na, luas furu wanu miliona tā la Samoa, lea whaamauninga fo i lea, so le fultasi o Februari tō sanga nei. Ai, o leo te waitua i, e whamai, the current financial year with 2AP and TV9. Ia, o lono wingara, o lea la vea tua i whanda koe ma le 2AP a Samoa. Ia, o se asa koe whanonga se 2AP a Samoa. Ia, ai sa oela tau noanga, ia, tā tia ia le vaenga. Tā se atu lo o nei manu lo taimi. O le lau siri lea i ona so e lelo mala o sin munmudi. O lea e te tūla i whainga maa lo le leipa. Ma le fōta mai taua uia i a mauti le e le se campaign le ta me le run i. Ai au mai so fina ngalo.
Lewa mo le avanoa I lau sila o le aisea he te tau aina o pānota mōre leipa. I le nei tausanga lua whenua lima councillor Amtona. Ia whaftai lawa mo le whafsili. E pei lau foi ona ta ua se me o whano wa o le a foi. O le malona o le o lo whapeon tula I mai nei taimi tono tato atino o Australia. Ia o le leipa. O te malama au ia malo iloa. O le pātile mo nei a inga ia tau mawhai. E iei tātou ia whaingaruenga, e le te le tātou tupe maua, ona o le tau o le soifuanga mea umalawa tātou iai. Ia e peila ona tūlai mai le leipa, a wha apea, a tūlai mai le leipa un whaamani aina le pālota leo la atu umai ne mamalu o tātou atunu upo whete finfili ai. O la wha apea o le lato mata tia mua lo wha apea on whai mai o le ato e whaari leia a tili le Medicare, a wai apea on tau sila fia, ua I le whainga mālo lea ua tōna I atu nei, tātau mwhai lawa lato ua wha uma lea Medicare o ni toi whaia. O lona winga a e alu le fōma, ia e tutongi lawa mai lautanga. Ia o tasina point o leo lo tu lai mai ele leipa temi nei. A to e whiwhiria whainga mālo nei, o le awha atu mawina pene Medicare mo le mamalu le atu nuu. Ia lona lua o le awha pea ona soani moni awala tupe sapo e lango ai mea tau awa onga I tato alon whanau I o lona tolu o le awha apea ona tau mawhai e to e whara I titia tupe e tatipi o la fonga tangata malo ia whapea ona whaateleina ni whale whausia ina ia whapea ona mawhai ona sapo ona mawhai tangata o tutongi taimi nei wa whai lava sina tangata o so whanga ia mai se lava whale rent house ia whapea fo I whale o lo whatau o le taitonunga la leipa a whapea tele whale o la whausia ia o le pa mai fo ina I lalo tutongi e pei ona sakwa e tato nei fo I taime o le olanga ia ma whapea I loa mo tangata umalawa ina ia lato maua le fia ia mo lato a inga ina ia ola fia ma ia ma ngā whātia le olanga I tono nei atinu o la tato iai ia pei o nai main points nga le tō mai le leipa pe a whapea e finangalo tato atinu ia o aulawa ia no wola mai ia o ia e numera tasia o le leipa lava ona o te iloa o tato ia o le low income earner ia o mo le silafia ia palota e pule lava o ila o fifilinga ia fai ina ia whatau wina manuia a wase lumana e te vai lava o ilo ainga a e alu I o le a se whamanianga e maua a e alu I ia po le a fwoi whamanianga a e po se a fwoi se mea o le a lia whatia natai maro e marwhaalo lava sua whaftai tele lava ia mole si mea tau o leo te loa la ato o le ato e sila to toa ia le pāle mio e nei pe ato e tūle leipa ia langa leo suafa mai fwoi I tātou atunu ia malmato fio anga fwoi le fio ngai a toi o suru Anthony Albanese e te tau fwoi na fio mai pāle mia I tātou noanga nei sistemi Amtona ia ai malo whaftai la fotu ia la vanoa e te toi whanau lo mai isi vaenga ia ona e o e te tutungia o watu naua la le mai fo ia to fine tu lo watu faltua po le fionga councillor te le fo ia o appointment o le nei aso ia ai whanau lo mai isi vaenga ta ua pe ona fia sau no ia ma ta whama mai le mo whanau ia waftai lava I laua fionga sua ia ia pe ona e saunoa ia o tonu una whamania ina na ua whae ia papa I lunga tato pale mia ai sao leo saunoa nga e tau lava po ona invite mai ia toi sulu suku sau se tau tano po po lasa na ia mo e mitinga o lo ia ipa sin whamania nga tato te mo tato atunu ia ai mai se o ia le tula I mai le poe awa e tau ona whai mai lava sana ia whaman sanga whamtalanga e whaamautu wina I ma whaalo tele fo tato I mea tato te whai e tono nei atunu a walawa le alu I luma o tato a inga ma tato whanau. Ia ai mo nei taimi o te whautua ina lava le mamalo tato atunu e tele ia wanoa matango fie po o mea wasa unia le Blacktown Council pe o le sinia e iei ia le kongeseti lea o lo lumana I nei la solution fitu o me
e whai ai lai I Bowman Hall, ona o le sifia fo ilau vale o le la whai longa le 5 tausanga o le festival le a Blacktown, e matua te le lavo o le a fo fuanga o iai o le a whataun uina I Nari Kinching Park, o se o maua uma le sketcho, ia ona tuina atu le lau a fionga te ponga ina fo ilunga o lau le tio. Mo le mamalo tato atu no uina ia watu la to alon whanau, ia maa inga whapea ona fia ai, ia awa o te iloa alawa e au ia, a whapea e te awai ina whaafisianga po kalame a council, e se fo io oela ngona le a maua whapea, o e whataua ina tele le nei maa lo tato tangata Pasifika. Ia o le foi lau uma ia le Pacific Tournament le fitu vai asonga whatamo e aiol soka. Ia molo sila fia, ia sa aru au soka. Sa whapea ona vivi mai le o ke naisa le ele Wanda Rale ia tatou ruti hiu. Ia sa whapea, sa whapsiri mai e fia paise au soka o whatula ia le iai. O mātou mau te reita alo soka I o mātou o langa atoa. Ai wale le o le awhai mātou au, mau te watu e whawhia le au ta alo. Ia sa whapea na awe mātou au, ia sa whawhia ina fo ina iuso na mātou o, ia o taimira nei, ia ele mau te le malo, ele masa mātou tasi al mātou malo, I ta alonga fitu, ai ole au ngau nata, ole nata ame o sanga o soka. Whapea ona whamalo si ai I mātou nei tūpau tina, e so se mea lawa e whai. Awana e whapea e too old or too late to do it. Le ai, po le alawan matua o lo so whanga o iai whamal sia lawa tātou te o atu tātou te exercise, tātou ta mo e kiki le polo, ia pesela I fwoi lunga malai, ia a la lawa e loa, e le ai se me whai tāpe a iei lo loto, e tau whai ai nei mea uma. Ia o au fo ai o le taimi nei o lo alu pēna mato po kalam, le mato pala putuputunga leo le Samoa Community Support Services Incorporate nei Mount Druitt, ia o lo taita ina le kionga ia maksua o ia le presidente, ia public officer ai, ia le faltua ia ului tia, mo le mamalo le atunu, ia a whai e te fia awai I lea paraputunga, ia o ina lea na o tautua ai, o le matu tautua lea, na lai ona maua nei whamonianga o tūla I mai ai, ona o le tautua lava, o le ala le pule, e pei on ta silofia, e miso tātou, ia le ala o te whakatai ai po nei taimi, lau a fionga lau vale sua, mol po kalame, ia tau sia le alofa o le atua, ia whamaniaina oe I le ola maloloina, ma le saifua manuia, e te tautua ai mo tātou atunu, ia e o te fia lava, so staimi lava e te mana o mie, foi staimi tata no ai foi, a wā lava foi le whairoina le malo le atunu ui mea e tūla I mai ai foi le whainga malo, pol pālo talo o tātou walo ti ai. Ia o te fia lava o te au auna I so o sei tū, pe o le mena o awea ia au ma council ai tono Blacktown City Council, e fo mau mo le tātou atunu, uma tu sawa o tangata whainga ruenga, so se mea mana o ele mamalo le atunu o le atuina mai tau. I wa ula o le au whaaleo ai tono o le council, ia ona whapea whaile ona maua mai ai mea o lo mana ona malo tātou atunu, malo whaalo alo lava ia manu ia tele, ia le e seta, I tātou a inga o malava, ia ai maisele mamalo, malpa ia na silasi o tātou atunu pele o Samoa. Malo, whawhitai. Ia, sa ele si au whesile o oso whawhose ia. Ia, au te langa leo o whaalava lo toto. Ia, o alava I fo I, langa I le to e aloa lo ngā sami o leo o afu lau saunoanga. Ia, e le tau whawhitai mo whamurianga kiansola au tonai, langona fo I lea tā ua tele vaenga ua saunoa matulei e le aso. Ona ole tūlanga e pefo tātou I Samoa. Ia ole fo I tala noa te ei, ia wha mai, ia o mea ngai whai e tau le o I ni mea. Po le ala wal maa lo lai raninga le atunu. Ai o e participate, ma o e wā ai ma o e involve vai ma soso lai sai ma fia whātasi. Wa e lem whaina e lo pia e le wa sau no tonu ai ai. Ia ai sa ora sau nanga, o le a whaangata I fo I tata nanga whawhtai tere. Alo whangia fo I le tua ia maua pia lau launga, ia tu mau nunga fo I ia lau toa wā le taua vina le tofi langa e o le tau mai sa mua I lau ngā ruenga. Ia wha maa lo lava, ia whanga naina o e le tua whitalai ma maua pia le tofa.
Ia ala a tau wawai foi po ani si me mona umia. Ia, no whao ia ture lau fionga councillor Amitonai. Ai e manuia foi le seta i lau fionga ma le ainga li. Ia whapea foi le po ia tele o si o tātua tunu lo whafonga tāpuai. E renga te Australia. Ia ai o la langi atoa. Ia ai whasoi foi ia mo le neitu la mon wharoan. Whaktai lava ia whasoifoina o lau pule le whamanianga. Ina manuia le nei aso I fufuanga whawhenga iai. Ia tau whasoifoa. Ia, whaftai tele, soifua lava. Ia, whafonga tātua tunu I le fionga, ia councillor Amitonai, ia whaftai tele lava Samoa, tātua pua kalamena mole nei foi tai au.